map y'inyumba ritang'ani map y'inyumba nabange nabo barabori ng'ankieke ng'akiriga ritang'ani egenteke iga narengerere tinabeire nkorigereria ebinto ne kigacha twobongo ng'a nunyare gochaka gosketch korosi egento because twarigereria chingaki chinyingo okonyora abasae toikarase tobwati gasi ngachi korigereria ng'a nkinda achake gose ndachaka korosi egento buna eke ng'aki gose keraba so ngachaka ase okotumika chibox ase eng'encho materials chia ebinto binde buna chibox tokonyora nkaamua ng'a tiga ndanyora na materials chiri chia chibox echire ngotumika ase eng'encho yokorosi ebinto ebi igo nachagete ase chibox yokorengereria ng'a tiga ngondo arosi egento eke ndore ng'a ase eng'encho nimbwate nindoche ng'a ning'ise nimbwate agatalent ime yane ritang'ani ntebe ase omochando nanyorora ase okorosi ebinto ebi iga ritang'ani ntebe egento buna eguru igo nkogora nechirangi echi iga bado nkogora ne chibox echi nase narora agende gosaba chibox maybe tokoraki toegwa busa nase narorore go video gore erinde gochinyora erinde ochikorosi igo ng'a main omechando erio okonyora mono ritang'ani nase okonyora materials chebinto ebi nebiko omochando abange sana abange mbarororo abande bakorigereria because ekero nachagete egento eke abange bandogete barimo ase eng'encho yokorosi ebinto ebi ase eng'encho ase korigereria enyomba eye iga buna ntumegete chibox echi abanto kera bare nkorigereria bachaete ebox na egento sana gechaire lakini tokomanya ng'a kende gionsi ekiya gekorwa ase egento eke igo bono chibox echi abange mbare bakorigereria bateba eyo nebarimo mostly ndire ngweta nonye niga bateba omonto nebarimo nka yakoira chibox nki ekagochikokorera lakini ekero giasokire buna bono nario omonto akuunderstanding ekere.